Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekarang kita akan mereview sepeda MTB ya. Apa sepedanya? Mari kita lihat. Oke, ini adalah Polygon Xstrada 6. Xstrada 6 ini tahun berapa Pak ini Pak? 2020. Jadi kalau misalnya kita lihat dari seri MTB ya, itu ada Premier, ada Xstrada. Xstrada 6 ini termasuk salah satu yang menengah ke atasnya, sehingga harganya juga cukup lumayan. Harganya kalau di toko resminya 6,8. Oke, mari kita lihat spesifikasinya ya. Kita lihat dari kokpitnya dulu. Kokpitnya ini stemnya udah pakai NTT ya. Terus handlebarnya ini NTT juga. Nih NTT juga, terus gripnya NTT. Ini sudah ada misah ya antara rem sama shifternya. Ini shifternya dia pakai Deore 29 ya Pak, 29. Forknya dia pakai yang Santur XCR 32, ban 27,5. Bannya pakai merek NTT juga. Untuk remnya pakai Shimano. Ini yang framenya yang alloy sama AL6 nya juga, tapi yang size S ya. Ini ada tiga ukuran sebenarnya, S, M, L, tapi yang banyak dipakai sih yang S sih. Ini pakai bawaannya, pedalnya ini sudah biring ini. Cranksetnya dia pakai punya Deore. Nah, RD-nya itu pakai Deore juga. Kaset 9 speed. FD-nya ini sama sih, satu set sama Deore juga. Saddle dia pakai NTT, terus seat postnya NTT juga. Ini kayaknya udah alloy, masih original semua, belum pernah diganti. Oke, sekian aja review dari saya. Sampai jumpa di video selanjutnya.